Hindustanor bútore zará musolman asé, tará hostor mazé. Endilla Filistinor mazé zedún musolman asé, kuthi kuthi musolman ókkole hána no far, faní no far, neçibálla ekkán zaga no far. Sairó sairé, sairó mikká musolman ókkol perecani óiyanir mazé. Manúic ókkol zetór mazé perecani óiyanir mazé fori zagói. Thaim yíanor mazé Allah taala Rosulor ham gorá ziyán asé yían maincóttun mone ar no hoó goríbolla. Gura duniyar mazé endilla musolman ókkol perecani totha ocántir mazé asé. Añára Rohingya musolman ó ódode e perecani, e ocánti bolke aró beci. E noniya. Niki añára kemfor mazé, Bangladecor mazé aiyóre cántir mazé fori giyói. Keén onora, añára nizor decóre foórai, Arkanor zobinoré foórai, beggúne cántir mazé fori giyói bála zaga yíanot. Honódin nizor zobinor, nizor decór muhábbot, nizor decór aram, nizor decór cánti, nizor decór boiyar, nizor decór gas gusóla, nizor decór zobin, iín honikka foórai faribó? No faribó. Etolla Allah ókkol formade, مر جائیں گے، کٹ جائیں گے، مر جائیں گے، کٹ جائیں گے، منظور ہے لیکن ارکان سے الفت کا ہم اظہار کریں گے، ہم پیار کریں گے۔ Zaráttu Arkanor muhábbot dilor mazé asé, zaráttu Arkanor zobinor yad asé, tará raite dine ghum zai no fare. Keéngori nizor decót zaiyóre, cántir sáte aram goríyore, ekkán zindigi hárai. Ere sóna baziyól, kemfor mazé ere asé de tóri no, notun bou zodi góror mazé aníle, zamai bou hotá hoibar rasta asé né nai? Foila din ratiya, zamai bou to roiye de, ítara duizonor monor hotá hoibar rasta asé né? Sóna hoilé, ek góror mazé bóle buaine de zamaiye, tiya foicá hosa goijjé de góror dhaát uddár gorí diyé. Ela zamai buaine bála mazé, zetó mazé dol óiye hotá hoór, e ekká muhábbotor hotá hoór de, zamai bóle hoór de bóle, añáttu mone hoór de tor bukor bútore goli fela. E tuáñr mazé uçé de, fouji wala ze zattú hoór de bóle, tui to hoór de, tui no goli, añá ki hoór de bóle. Yar añí dile zaga mane, honikka ye nizor mon bóli hotá hoibálla bóli, nizor arzu furai kélaibálla bóli re foijjonto zaga, bóli cánti gorí zindigi goríbálla ekkán kamra, endilla foijjonto loi babe gúribálla bóli re ekkán rasta Rohingya koumottún asé? Nai. Yar foreyó Rohingya koume Allah taala Rosulore forai laiye. Toi fusár lage, óre endilla decót, góror mazé, age añára decór mazé accílam de, rasta kusa, góror mazé uçá uçá de beriye de tui ela hoito, ya enjoy gorí de. Góror mazé leptin ekkán bori zaibe, arekkán kura moittó gara, ya kura no bori, góror moittó bori to, sorkare ara ere loi zagói. To ya tuáñra cántir zindigi faiba ore. Ídore cántir zindigi faiba no. Yar fore aiyóre hotá añáre ya sorkare de dui loi. Cántir sáte zindigi gorí decót táile añáre sorkare ki dibo ere? Sorkare dete beci asé. Sorkare diya ín diyé fet bóri bát háiye hozom asé. Nizor zominor mazé ya kéti gora cúru, kéti céc ói baade, kéti zete eri di baade, ebbe laásottún besana zatottún keñsa moris, besana zatottún thaiyón, bisana zatottún thaiyón, ín loiyóre decór gua sorottú lami de, nalattún hono isa mas asé de, ín ore bad diyóre háiyo de, endilla moza goríyore salon diyóre fet bóri bát háiye de, kemon moza mone hoó de. Honikka nai. Ere no bái bin zibon. E taimor mazé Allah Rabbul Alamin añáre Kuran ar hádisor hotá fúni nizor zindigire banaibálla buli Allah ekkan cúzuk goijje, yián Allah Rabbul Alaminor organization. Hoó de huzur, Arkanottún aiccí de aijja 8 bosór, 9 bosór ói giyói. Añára Arkanot zaibálla buli beca beci mehénnot kucíc ókkol gorí. Zaitó no fari. Arkanot añára beggúne zaibálla buli fottí ekzonor dilor mazé asé. Zará baáre ere ór Arkanot zomin zará no diyé, ítara fora fele faribó de. Arkanot zominore ete fora ere honikka no faribó. Ze zominor mazé mar borottú bair óiye, ze zominor mazé fariyóre, ze zominor sóil hái, ze zominor gulagala hái, ze zominor mas hái, añára boro óiyi, zomin iyanore honikka iyate cóor gora no fare. Allar nobi Mokka Córifor mazé 40 bosór zindigi goijjé, 50 bosór. 50 bosór, 53 bosór Allar nobi Mokka Córifor mazé zindigi goijjé de, 40 bosór zindigir mazé Allar nobi hono hocco no fán. Allar nobir akhlak en accíl de, Mokkar kafer mucrik ókkole Allar nobire matár uore raikké. 40 bosór furanor baade Allar nobi zettór mazé Allar nobir hañsé nobuwotor zettór mazé mohór lagiyóre, zettór mazé nobuwotor ziyán elan asé, yián gura duniyar muúntu zettór mazé zahér ór, Mokkar mazé kafer ókkol asé de Allar nobire subu sai fare. Ze Allar nobir fáisala sára 8 bosór, 9 bosór boyosor mazé, beci dhoóñr no. Mokka Córifor mazé ziba Hajore Aswad hoó, Hajore Aswad Mokka Córiforé bena gorí baade, ebolla Hajore Aswad ziba asé, ibáre hoçé rakíbo, ínolla buli óile kafer mucrik ókkole bábe. Yar fore bába sinta gorí zaga ekkán thík goijjé, ebolla rakíbo hoçé. Yar olla buli óile bába cúru goijjé. Ebolla ek gucthí hoó de añára rakíyum, ar ek gucthí hoó de añára rakíyum, ar ek gucthí hoó de añára rakíyum, ar ek gucthí hoó de añára rakíyum. Ete mazé Allar nobittún baf ó nai, ma ó nai. Siyór fua. Ebolla Allar nobir etún mazé ektor mazé hoijja fata tui goi, temi ar mazé ektor hoó de, tuáñrar mamela iyanore somadan gorí faribo uggwá manúic asé, uggwá fua asé. Íba asé daki ar ói. Zaiyóre Allar nobire daki aine, Allar nobiye hoó de, somosya nai, tuáñra to hoijja diya no foribo, hoó de ekkán rumal ano. Rumal ekkán aine, hoó de sair tunottú sair gucthí dóro. Zattú zattú Hajore Aswadore dóri ere loi zaite mone hoó, beggúne rumal iyanore sair gucthí dóro. Hoó de ere ore Hajore Aswad íba dó. Fattór íba dóri loi giyé, zaga ziyánor mazé thík óiye, abar lamaibo mane. Yar mazé íba cómot beggúne rumal dóri loi giyé. Beggúnore kafer mucrik zedún asé Mokkar mazé, beggúnore ettefak de Allar nobi eror mazé. Etar mazé Allar nobi hobor. Eta Allar nobi mosjid ziyán fisóttu bana goijjé, etar mazé Abdul Muttalib accíl. Abdul Muttalib mara giyé de 8 bosór. Tóile 7 bosór, 8 bosóror mazé Allar nobi boc. Tóile Allar nobire ekka ekka somman goijjé, beci goijjé. Gura halot. Kintu zettót mazé Islamor dawot diya cúru goijjé, Allar nobire ar Mokkar mazé cúddor sasai diye no fare. Abu Lahab óiye maincé, ze Abu Lahabe Allar nobi duniyar mazé zettót mazé aiccé, ítar uggwá badi accíl, ítar uggwá badi báiye zaiyóre hóbor hoó de, hoó de, onor boro bái Abdullah ttún uggwá morot óiye, en hoibar fúañti fúañti Abu Lahab hoó de, tor hoó de, añí hoó de azab gorí dibo lage. Allah Rabbul Alamine yián táire bóle Abu Lahabore fottisóbad de. Azabor mazé kawre hawga goríbo. Cúde ki óiye? Allar nobi óiye de ar kúci zahir gorí uggwá badi azab gorí diye Allah. E Allah, ete Allar nobi zettót mazé rasta bái are, rastar mazé kera di diyóre Allar nobi hosto goríbo. Kafer mucrik ókkole Allar nobi sóidar mazé goillé Baitullah, óttun uçí zulai dito. Endilla hono hosto dite, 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 dite. Tarfore yó manúic musolman. Ebar ítara abar kafi diye de, Hozorot Abu Jahil e miting mazé ere kafi diye de, tuáñrattú zodi baf dadar zodi dórmo yiánore basaito mone hoó, tuáñrattú ekkán ham gora foribo de, ar óile Muhammod loiyóre e zomin yiánot, Mokka Corifor bútore zedún manúic asé, honó maincóre Muhammod loi dóri diya óibo. Musolman óile ók, omusolman óile ók, kafer óile ók, mucrik óile ók, ze honó kiyóre, tuáñrattú ki gora foribo? Íbar loi dola óito no diya foribo. Añárar ekbar ratiya, rati dite kafi dite bono asé né? Tinno manúic ek bolo dóri loi faribo, mosjidot zaiyóre nomaz fori loi faribo, maikor mazé azan di loi faribo. Edilla hono hotá no hoito, íba ekku dil diya, ítara ekku cúri diya asé. Ebar Abu Jahile zettót mazé fúnai de félaiye, sahabaye keram ókkole Allar nobire sai abar to dorbar. Ela ek din ki hoy, dui din ki hoy, tin din ki hoy, honikka ye Allar nobire dóri mare. Hozrot Yasir radiyallahu ta'ala anhu uggwá sahabi. Íbar bibi Hozrot Sumaiya radiyallahu ta'ala anha. Tará dui zone bóle ek din ecár fore Raite dine gúm zai no farer, honikka bát hái no farer. Allar nobire suke sai no farer, Allar nobire mulakat gori no farer. Ya Allah buli, ítara bóle ek din ecár nomazor fore raite randise. Era Abdul Mahmud aile sare Abdul Kamara diye. Honikka Muhammod loi dóla óile dóla ya hore saiyo. En hoile zettót mazé sare Abdul Kamara diye, raite bát hái. Dinor mazé uçí bát gori diye, raitor mazé uçí bát gori diye. Hozrot Yasir radiyallahu ta'ala anhu bóle, bibi ó to, ador bibi. Aijja tin din foijjonto giyé de mor feçor mazé bát no zar, mor to ratiya gúm no dóre. Mui hoótte keén goille, mui Allar nobire dóri faitum de, more ekka rasta dahái do. Er hoibar mazé Hozrot Sumaiya radiyallahu ta'ala anha bóle, ó ador cami Yasir, tuáñr to sinta gora no foribo, sinta gora no foribo. Tuáñr uore añí zaiyum, aijja raite randise mazé gura duniyar insan ókkol beggún zettót mazé aram goribo. Te aram mazé honikka ye añáre suke no dibo, honikka ye añáre lor no faibo. Ore te aram zai. En hoi, uggwá gura fua accíl, ma baf duniyat zettót zar gori zar gori zar gori. E fua ibare kulot hono loibo buli hoi re, fua ibare kulot loiye. Tara tin zon aiyóre sógure honda to bar asé, honda to bar nai, inore sai sai re. Bala sai, ami somade honikka tara lor no fa. Nike lor no faiyóre Allar nobir duar mazé aiyóre hoó de, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ó Allar nobi, Añí Yaser aijja 3 din foijjonto giyé de. Tui no, tuáñr lói sófor no dekí de, tuáñr lói mulakat gorí no fari de. Añí Yaser aijja 3 din foijjonto giyé, mottún ar bordac no óiye de. Aijja zodi Mokkar kafer ókkole more zodi hári felailé, more zodi mari felailé, yar fore yó mui onore saibálla buli toiyar ói aiyum de. More ekka buli taratari duar kúli do na. E Mokkar mati mati Allah nobi duar kúli diye. Duar kúli diye sáte Hozrot Yaser, sáte Hozrot Sumaiya radiyallahu taala anha, ar uggwá bura uggwá kúlor mazé asé, tará dui zon. Allah nobi hoó de, Yaser, Mokkar mazé kafer mucrik ókkole elan gorí diye de no fúnon né? Baitullah Haramor dewalor mazé lekí diye de no dekón né? Ze añár lói tará hoibo, ze añár lói hotá hoibo, manúic ibáre kotol gorí félaibo, ói zano né? Tor ba tui engori beçaiso. Óte accá, thík asé, tui aiccó. Añáre deikkó né? Óte deikkí. Sai faijjó né? Sai faijjí. Óte no farité tui añáre añáre taratari góror mazé zogói. Taratari zogói. Ebrahim hoi, Allar nobi Hozrot Yaserore durai diye, addár moto mazé aiyóre, fara ola dóri félaiye. Fara ola dóriyóre Abu Jahil ar sóbor mazé de, ó añárar zimmadar Abu Jahal, Yasere Allar nobir lói dola ói aiyér de añára lok faiyí, yían ki goijjó? Abu Jahile hoó de, tuáñra ittá rakí do, ittá rakí diyóre, Abu Jahale hoó de, háliya dinor mazé, Mokkar mazé zetún manúic ókkol asé, beggúnore moidanor mazé dola goró, dola goríyore, tará beggúnor muúntu itará dui zonore saza diyo. En hoói rati, ebela fojor faitté, fojor fari baade, elan gorí gorí, goli goli elan gorí gorí, manúic ókkol beggúne mojlisot házir goraiye, házir zettót mazé óiye, sair hátor manúic ókkol, Hozrot Yasir radiyallahu taala anhure manúic tún tiya goraiye de, bibi Hozrot Yasir hoó de, tuáñra hontú aiccó de? Hoó de, añára aijja 3 din ói giyé de, tui kafi diyó de. Hozrot Nabi Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam ore sube sai no faribo, honikka ibár lói dola ói no faribo, ibár lói honikka hotá hoi no faribo. Zodi se hoó de óile, ibáre tui kotol gorí felabi de, hotá gán elan gorí diyós. Añárar feçor mazé bát no zar, sukor mazé gúm no aiyér, hono ekkán ham gorí no fari, añára to ocánti bordac gorí no fari de. Óte ótolla yar bordac gorí no fari, añí óte Allar nobire saito giyóm de, yar tui ki hoó no hoó? Abu Jahal hoó de, thík asé, saito giyé surai diyé, ehón Islam dormo firai diye. Zodi se Islam dormo firai no dóile, tore mari felaiyum. Hozrot Yasir formar de, ó Abu Jahal, aijja añí Allar nobire suke sai aiccí de. Allar nobire hát loiyóre, hát bazai mulakat gorí aiccí de. Yíanor bodola tui zodi añáre tui 100 bar mari zinda gorí zodi 100 bar kotol goros, ar tui yíanor bodola honodin no óibo, honodin no óibo. Ar Islam dormo yían añáre zodi 100 bar mari baade, 100 bar zodi zinda goilleyó, añí Islam dormo yían firai diyum. Ettu bad Abu Jahile mar kulottú fua loi, ór mikká mela di. Kitab ola leké de, hoó de ór mikká bóle 40 gos, ór mikká. 40 gos óile hoó 80 hát. 80 hát óttun. Tolottú toluwar uwáiye. Ebela fuwai gaiyóre toluwaror matá gai fori, eguttú eguttú gati di. Yar fore Yasirore hoó de, Yasir, yóle firai di. Yasir radiyallahu taala anhu, Abu Jahalor hoó de, endilla hono 100 mari fela dorhar nai. Kintu nai ze zar uore iman ainní, zar Allah buli mani loi, zar Rosul buli mani loi, ibare honodin fiti faittam no. E zettót mazé hoiyé, Abu Jahale duwa uñth bagaiyé. Uñthor dui théngor mazé uggwá uñthot ekkán rosi, ar uggwá uñthot ekkán rosi. Endilla goríyore aníyore diyan théng, Yaserottú diyan théng, e diyan théngor mazé ar diyan rosi baindé. Rosir matá na diyan. Diyanore uñthor théngot baindé matá na, ar diyanore Yaseror théngot baindé. Mokka Corifor mazé bóle far asé de no, gas nai, sara nai, fata nai, endilla meli norom meli nai. Ziyántu zaibo zor noóile balu noóile fattór. Balu ziín asé ín bóle goromor mazé. Onikkattú zodi badam holat diya hábor dóile, añárattú balu ín lukai sulat diya foré, diya foré no foré. Mokka Corifor mazé zibá balu asé, balu ín asé tor mazé bóle belki goijja goi. E belki goijja théngor mazé, e balu ínor mazé zodi 3 minit, 4 minit zodi badamore dháli diyóre zodi se rake dóile bóle, óde badam ín sular mazé zendilla holat diya ói zagói, óde yáttun aró beci barik gori ói zagói. Tóile ekka ekka gori beci goro. Añára yá di badam ene holat di, badamor balu ín sular uore tákile onikka hon diyóre tákile bóle asé né? Nai. Yar foriyó yáttun aró beci gorom óile, ei Yasir rodiyallahu taala anhure bóle sesai sesai, bout totun sesai sesai, abbar ainne, ainne de temi amar. Hozrot Yasir rodiyallahu taala anhu kessú rokto balut bazi giyói, kessú rokto hocilar mazé bazi giyói, kessú gusto hocilar bazi giyói, ar kessú rokto balur mazé bazi giyói. Eddur mazé foran asé, mati fare. Yasir rokto, Yasir, aijjó cómoi asé, ekka gori óre firi ai. Tui zodi firi ai, tore eddur mazé basai felaiyum, tore kotol no goijjum. Yasir rodiyallahu taala anhu formaiyé, مصیبت عین راحت اگر ہو عاشق صادق، مصیبت عین راحت اگر ہو عاشق صادق، کسی پروانے سے پوچھو کہ جلنے میں مزہ کیا ہے۔ Ó Abu Jahal, tui añáre musibotor mazé beci duk fai buli táiktos niki? Beci hocto fai buli táiktos niki? Ó Abu Jahal, yián no buzís. Tui añáre zeddúr hocto dibi de, zeddúr perecani felabi bála, zeddúr ocanti dibi de, kintu nai, Allah, Allar Rosulore honodin folai no faijjum. E zettór mazé hoiyé, Yasir rodiyallahu taala anhu bóle, uñth foila uzu uzu dur dil, abbar uggwá uñthore uttor mikká gorí di, ar uggwá uñthore dóin mikká gorí di, zettór mazé bóle bari maijjé. E uñth uggwá uttor mikká, uggwá dóin mikká zettór mazé giyé. Hozrot Yasir rodiyallahu taala anhu fat gorí siriyóre bóle diya lagiyé. Aijja añára e hotagán buzí saiyé, ó Arkanor musolman ókkol, ze musolman ókkol aijja 10,000, 5,000 tiya loi Islam dormo yiánore beci bála bála toiyar ói giyé de. Sahabaye keram ókkole báizzon Islam dormo yián añárar hañsé foóñsai de beci hocto gorí. Aijja zodi Yasir zodi dui bák gorí zodi no felaito, Islam dormo yián añára foijjonto aiyóre no foóñsito bái. Allar nobire zodi se matá, Allar nobire zodi matát bari no aito, Islam dormo yián añára foijjonto aiyóre no foóñsito bái. Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu zodi balur mazé mehénot goitto buli óre, ibá hocto inore bordac no goitto buli óre, añára foijjonto Islam dormo yián aiyóre no foóñsito bái. Endilla gorí óre, hocto gorí óre, Islam dormo yián añára foijjonto foóñsai de. Ó Arkanor musolman ókkol, aijja Islam dormo yiánore endilla obosta buzí óre, keéngorí óre beci félai de. Yar fore bóle Hozrot Sumaiya rodiyallahu taala anhur hoóde, "Ó Sumaiya, tor fua mori giyé de Allah perecan no óis, tor zamai mori giyé de Allah perecan no óis, tore añí, añárattún sompotti asé de tor, tottún zeddúr lage yáttún aró dobol gorí diyum. Dui lombor mazé Yasiror zagar mazé tore Yasirottún aró uggwá bari sai zamai diyum. Tarfore yó Islam dormo firai de." Hozrot Sumaiya rodiyallahu taala anha formaiyé, "Ó Abu Jahal, Añár fua mori giyé de yían loi añár dil gámi zagói, mootor bói golibo. Añár zamai mori giyé de, añár zamaire cóhid gorí félaiye de, yían loi añí perecan óiyi, ocánti óiyi, buijjó niki? En no buzís, en no buzís. Moi ador modde mottú sukor faní aiyé de kiyólla hoibar né? Allah Rabbul Alamine añár fuare jonnotot golai der, añár zamaire jonnotor maze golai der. Duniyar maze aile yá somoi ekbar zodi accílam, duniyar maze tor fuare loi beci kéladula goijjílam. Aijja mori félai tará duizon jonnotor maze goli goi. Aijja ere ekela táki mori goi, mottú perecani aiyé de. Eta lamani di. Ettolla Abu Jahal ore guccá goríyore, Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anhar corom zagattú bóle súrire mariyore, ór mikká bóle fát gorí siriyore diyan gorí félaiye. Tóile sahabaye keram ókkole ekka ekka hocco goijjé, beci hocco goijjé. Yar fore yó tará Islamore firai diyé né no de? No de. Aijja baade oinno kine hotá batta. Arkanor musolman ókkol zará decot táite musolmani kolima foriyore musolman óiyore, kolima ibare basaibálla foriyore Bangladecor maze aiyore moshe gai. Beggúnore kolima basaibálla aiccé de no? Honikka zodi tucú de, biya de bad de bolo, dormo de bad de bolo. Mogor maiya uggwá biya gorí, biya hodin dila gorí, soli no hoite bole, honikka to abar to no hoito. Itar tu gozor fot zodi añár tu aintam, añár tu gozor fot tarot ditam, honikka to dece ar maze aiyore hijrot gora hoito. Cúde añára tarare, tarar dormore, itarar ze solafira asé, Islam dormor uore ziyan asé, yiánore añára no gorí accílam de tolla, añárare tará zulum goijjé de, e zulum yiánore bordac gorí no farile, bordac gorí no farile Islam dormore firai no di. Honikka firai diye asé né? Añárare enguri zulum goijjé de, añárare enguri maijjé de, Arkanor musolmanore ze zulum goijjé, endilla sahabaye keram ókkolore ze zulum goijjé, ín loi saite saite borabor. Tarfore yó musolmane Islam dormore firai diyé asé né? Arkanor musolmane Islam dormo firai diyé? No de. Beggúne kolima ibare basaibálla hijrot gorí Bangladecot aiccí. Aiccí né no? Aiccí. Abar era aiyore, honikkare mari no farer, honikkare dóri no farer, honikkare loi zaiyore bon gorer no. Nomaz forer de ítare loi zaiyore sára de, ruza dórer de ítare loi zaiyore mare de, forda mozze soler de maiya uore honodin gottu nelaiyore, beizzoti goijjé de asé né? Nai. Notonor baade yó, aijja Arkanor musolman ókkole córiyotore bisiyore, imanore bisiyore, 5000 tiya, 10,000 tiyalla, aijja baade imanore bisiyore de, itara ki Islamore basaibálla aiccé niki nizor izzotore bisibálla buli zaga iyan aiccé? Ar ek nombor izzot óilde iman. Iman iyanore bisibálla aiccé niki basaibálla buli aiccé? Te aijja Allar nobiye Mokkattú Modinar maze hijrot gorí baade, baade Mokkattú Modinar maze hijrot goródde, sahabaye keram ókkolore edún zulum gorónor baade, Allar nobire edún zulum gorónor baade yó, Allar nobi bole zettót maze Mokkattú firi aizar goi, Mokkattú Modina hijrot gorí aizar goi, uggwá faháror gunsin maze góliyore, Allar nobi fissá firi sai saiyore hañder. Zettót maze hañder, Allah Rabbul Alamin Allar nobiye sukor faní zar de ínore bordac gorí no farer. Rohmot Allar nobiye bole, Allar nobire Allah Rabbul Alamine formar de, "Ó añár Habib, tuáñttu perecan ówa no foribo, ocanti ówa no foribo, beci cómoi nai, olfo cómoir maze tuáñre abbar añí Mokka Córifor maze golai diyum." Toi Allar nobi Mokkattú Modina hijrot gorí 8 bosóror maze abbar Mokkar maze goli giyói. Ho bosór? 8 bosór. 8 bosór. Keén gorí goli? gorí fare beci beci. Allar nobiye ki goijjé? Añára ki gorí? Ya bazi, ya saito saile, ore Amerikar mazé, miting or mazé boiye boro hotá hoódde, itar hotáre dur biccác de, ere zaiyóre decor mazé zaiyóre bóle jam de fele de, itar age hono jinis ódde no. Bout zone Sohidullah Malla mastor, fuaí beye Amerikar uggwá boithokor mazé boithokot ere tíyaiyóre hotá hoiye. Házar no, lak lak maincé fuaí bare bahádur fua, himmot wala fua, bagor fua. Endilla Facebook ot, YouTube ot, TikTok ot. Macor mazé homot dui zon ani no more Arkanor zobinot. Macor mazé dui zon no more homot, saito saile bosór gúrile 17 zon fuain mori zagói Arkanor zobinot. Honikka ye itar Allah buli ore bahádur fua de, takan honikka boiyóre asé na? Nai. Nai. Yar decor baire zara asé, itara WhatsApp ot group ot sibiyóre, "Ó bái ol, tuáñra ere ki goródde, kemor mazé boi boi hoódde, tuáñra zaiyóre decor mazé zaiyóre jihad goró goi na, lorai goró goi na, añára decot zaiyóre ki goittám? Tuáñra ere zaiyóre cánti cánti zindigi goró, añára kemot así de tolla." Kene? Añára zodi decor mazé azadi sáte zodi tái fari de, bidecor mazé Ruáingga kuwore to tái fari dibo. Ete maincór hotá mato. Kiyá? Itarare zaga de kiyólla? Musolmane decot ocánti bade, ocánti bade tolla itarare asroy diye. To decor mazé musolman cánti sáte tákile, horikkare táki dibo holla ne? Táki no dibo. To kintu itara ere WhatsApp ot pura sibi sibi zin hora, ite mone mone Allar hañse dua gore de Ruáingga gele beizzoti to zibon bor. Kiyá? Ruáingga gele beizzoti tákile ita honodin decor mazé zano dibo to. Ita ere asroy óibo, cánti sáte zai faribo. Sahabaye keram ókkole no gore. Sahabaye keram ókkole Mokkar mazé 8 bosóror mazé firi giyé de, añára Amerika zaiyóre hotá hoiyí, Sinaiye bisar goittó aiyér, endilla Londone sáki goittó aiyér, Raciaye añáralla buli ore daktor Yunus loi mocuwara gorer, endilla gori gori ore zin gorer, in añára hono homan, ere baza bidin tur fuaine bolla pura fisa gore fani lagi ono. Beggúne tái faribo. E Ruáingga koume Amerikar mazé zaiyóre Donald Trump ziba hoór raza, itar loi hotá hoiyóre Amerika loi faribo. Raciaye zodi se Bangla Bormar loi mocuwara gorí Ruáinggare fosai dibo, tui no hotá. Bangladecor daktor Yunuse Ruáingga loi endilla Bormar sorkar loi hotá hoi Ruáinggare fosai dibo, tui misá hotá. Zedún e plan gorer, in beggúnor dua. Kiyá? In hondilla dua ne? Abar e góror mazé dorwalla futolla botuwa, botuwa de mazé sar dua ekka mazé zai, iba e botuwa de zai, no, ekka sar dua zai boiccé. Boiye sar dua de manúc ar boi kol de. Maze hoóde, hoóde baade ar zor fua de, zor fua wala to zamai koi asé na. Ite fúinne, ite fúni ere hoóde, hoóde, "Ó bái, tuáñr zor fua keén?" Hoóde, "Allar rahmot, añár zor fua hono jinis nai." Ki ki asé? Bana zato gom, salona zato gom, hoddua zato gom, ór óre hédmot gora zato gom, zamair hédmot gora zato gom, fañs wokto nomazor mazé gom, beggúlla gom. Toi endilla óile to añáttu uggwá bou tuwai de, endilla sai. En zetó mazé hoiyé, accá thík asé, tor zamai tuwai goribo, añáttu bou asé beci bari. Ebela biya dala goríyore, tiya foisa hóssa goríyore, bou górot loi aiccí. Bou górot aní baade raitta zetó mazé zamai kamrar mazé goille, zamaire hoóde, "Hoóde, tuñí añáre ekkán táni, tuñí fala hotá, añí to meçitta hoilum, añí meçitta hoóde fala hotá hoilum." Ite saá de oi tará ar dháke dháke no de. Ite fojor ottór mazé nomás foitto zar, baba hoódde ibá ki harbar? Fuaye honó dormo tormo kessú no cíkere, gusól tusól no gorí, fojor nomás foitto zar. Ek din óiye, dui din óiye, tin din baade saá de baf dóri félaiye fuare. Ete abar, ó fut tui ki goró tui? Manúic eilla zodi se zani fúni óre, eilla, gaa namaz zodi nomás forót óile, manúic kafer ói zagói. Tui ki gorós? Hoódde, "Baba, tui añí nomás foródde no niki? No to, kiyólla no de? Tui nabaitta gal óile nomás forót?" Hoódde, "Nabaitta gal hoódde nomás foródde." Tui tolla buain de aijja tin din ói giyé, tui honódin ar gusól goittó no dekí. Tui buain de bái, añí gusól gorí de, añí goittó dile na gusól goijjum, noóile kiyólla gusól goijjum? Keén? Hoódde ibá falongot táke, hoódde añáre meçi de né, añí meçi tákile falongot táki. Añára duniyar hoódde duniyar lagi fari. Ebar biyáire daki aní, biyái, tuáñr mazé tarif beci hoilá, ín beggún to betal bála, kiyá? Añár báiye bát hábar rani zane de, rani zane, zane to, nomás dua, ín to makka. Ar tuáñra ekka saá ta bina no zoro no zane, hoódde beggún to thík asé. Toi tuáñr báiye añár bobare lama tera hoódde, hoódde añár báiye morot óile bacá ói no fare. Añár báiye morot óile bacá ói no fare. Biyái to bái keén hoibo, keén hoibo, lage, lage. Gura der usal to no masa bari bari bola. Ibá tui beggún tákile, yián zodi no táke zibonor mazé, ibá maiyafua, biyá gorí maiyafua óibo na. Ya añárattún, abar fañs ottó nomás foródde maiyafua bála buli hoó, Amerikar mazé hoódde bisar der, Raciyar hoódde bisar der, Indonesiar hoódde bisar der, Kanadar hoódde bisar der, Londonor hoódde bisar der, Raciyar hoódde bisar der, eilla Cinar hoódde bisar der, last de Dhakar Yunusore bad der, añárar ekka decót goijjé de buli hoó. Abar zinisottú zodi asól zodi no aiyé de óile, itará beggún, ín beggúne zedún gorí gorí goi, onódin Arkanor musolman nizor decór mazé zai no faribo. Arkanottú Rohingya koum íne bair ódde 1972 loi, honikka ye azadir sáte añáre nationality loi decór mazé tola diye, en hoiyóre honikka zagar mazé, honikka ye endilla hoiyé de asé né? Nai. Rohingya cúdu 8 bosór hijrot goijjé no, abar 91 hijrot goijjé, 72 hijrot goijjé, 78 hijrot goijjé, 2012 hijrot goijjé, 2017, 16 hijrot goijjé, 2017 hijrot goijjé, 2024 hijrot goijjé. Aijjó foijjonto hono koumolla, aijja gura duniyai guriyóre Rohingya koumolla babur goijjé. Honodin honikkaye, hono uggwá Rohingya koumore nizor decór mazé zai zai, ibare nationality card di, ibare zomin loi di, ibare gór loi di, ibare tor gori di, endilla gori azadi zindigi honikkare diye de asé né? Asé né? Nai, honodin. E Rohingya koum íne zendilla gori decór mazé zaito sar, íne honodin zai no faribo. Honodin zai no faribo. Tóile keén gorí za foribo? Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Modina hijrot gorónor baade 8 bosóror mazé abbar Modina, Mokkar mazé wafes giyé de. Keén gorí hoó né? Allah Rabbul Alamine itarar sifotor boyan gorí de, itarar zindigire boyan gorí de, ze zindigi gorónor duara itara abbar decór mazé wafes zai de. Toi Allah Rabbul Alamine formar, Muhammadur Rasulullah. Muhammad ibá Allar Rosul. Yar beggúnottú mana foribo. No mane de kafer. Muhammad Allar Rosul, no mane de kafer. والذين معه أشداء على الكفار. Ibar sáti zara accíl, sahabaye keram ókkol, Allar nobir zedún sahabaye keram ókkol accíl, itara kaferor mukabelar mazé beci sokto accíl, beci sokto accíl kaferor mukabelar mazé. Abar ziyán decót zai, kaferor mukabelar mazé zai, itara ekzone arekzon loiyóre, abar mukabela gorar mazé mori zaiboi de, ere zaiyóre them fai zaiboi de, ere zaiyóre át hári zaiboi de, ere zaiyóre matá fari zaiboi de, inore itara giyan uttó. Ítara ín loiyóre honódin forwa no goittó, kaferor mukabelar mazé beci sokto accíl. Ítara zaile mori zaiboi de hotá yián zani bade zaito. Gozwaye Muta, ziba Allar nobiye nize no za, sahabaye keram ókkole debaile uggwá gozwa, uggwá lorai, íbar mazé sahabaye keram ókkol debaile de tinnwá zimmadar basi di. Hoi diye de Allar nobiye, hoóde foila cúrut tuáñrar bútore zimmadar óibo de Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhu. Hono Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhu, dui lombor mazé Jafar bin Abi Talib rodiyallahu taala anhu, tin lombor mazé Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu. Ítara tin zon zodi cóhid ói zagói, ítara tin zon ki ói zagói? Cóhid zodi ói zagói, yar fore tuáñra beggúne mocuwara gorí gorí, óde tuáñra uggwá zimmadar banai diba, tuáñra uggwá ki banai diba? Zimmadar banai diba tuáñra bútottu. Ekkán hotá buzí lo de, Allar nobir zubanottú ze hotá gán bair óiye, hotá ek lombor mazé Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhure zimmadar banaiba. Íba zodi cóhid ói zagói, tóile yián ekine ne cúba? Íba cóhid óibo de yián ekine ne cúba? Yekini, kiyá? Allar nobiye hoi fare. Íba ki ói zaibo de yián? Cóhid ói zaibo de yián. Íba iye cóhid ói zaibo de yián hoi fare de tolla. Íbar zagar mazé ar uggwá zimmadar basi diye de. Yar fore Jafar bin Abi Talibore zimmadar banai diye. Íba cóhid ói zagói de óile, abar Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhure zimmadar de. Ebala tará tin zon cóhid ói zagói, en hoiyóre hotá kiyá no hoó? Tóile buzá foré de, ítara tin zon guarantee diya ki ói zagói? Cóhid ói zagói. Ítara yar hoi fari bade yó, ítara loraittu dai óiye né ki lorai mazé giyé? Ítara enguriyóre kafer loi lorai goijjé de. Baade elahattú, musolmanor elahattú 3000 sahabi matro hozon? 3000, elahattú 1 lak. Lorai gorer, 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 gorer. Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhu duniyattún cóhid ói giyói. Allar nobi janab Rosule Kerim sahabaye keram ókkole endilla gorí samna samni boiya Allar nobire hóbor foóñsar, zuddor hóbor hone foóñsar? Hóbor hone foóñsar? Allaye foóñsar. Allah Rabbul Alamin hóbor foóñsar de, ó añár Habib, tuñí zimmadar banai de beçaiyó de Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyói. Allar nobi sahabaye keram ókkol, ó sahabaye keram ókkol, añár sahabi Zaid bin Harisa rodiyallahu taala anhu jonnotor mazé gór goijjé, hoda hoó de ki? Lombor mazé Hozrot Jafar bin Abi Talib rodiyallahu taala anhu zimmadar boinné. Lorai gorer, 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 gorer. Erattú 3000, orattú 1 lak. Ekzonor fisé 33,000, 1000-or fisé 33,000 gorí goijjé. Ekzonor matá gana 33-or uore goijjé. Lorai gorer, gorer, gorer. Jafar bin Abi Talib rodiyallahu taala anhu bole, ziyan tara tasi aro hari félaiye. Dui lombor mazé Jafar bin Abi Talib rodiyallahu taala anhu, edar baat ziyan asé hari félaiye. Allar nobiye duniyar mazé Allah Rabbul Alaminor hukum mozib Jafar bin Abi Talib ore ze hosto gín der, íbaye ze zulum gín har, yar fore bole zandare, botare, duni duare ingulor bukor dekiya. Lorai gorer, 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 fisóttu tir uggwá mari uggwá cóhid gorí félaiye. Ebar zettót íba cóhid ói giyói, Allar nobi sahabaye keram ókkol, ó sahabaye keram ókkol. Jafar bin Abi Talib or arekkán nam asé de Jafar Toyyar. Toyyar mani pak, pak. Íba yián duniyait táite no fa. Jafar Toyyar nam yián hono táite no fa. Duniyait táite no fa. Zettót mazé íba cóhid ói giyói, Allar nobi sahabaye keram ókkol, ó sahabaye keram ókkol. Hoó de añár Jafar gozuwar mazé, lorair mazé zuddó gorí cóhid ói giyói. Allah Rabbul Alamine íbar hát din yián kafer hári félaiye de. Yá Allah buli gorí. Allah Rabbul Alamine dui átor bodola mazé, hoóde diyan far diye, far diye uri uri jonnotor mazé góloi. Ei yián nam diye de Jafor Toyyar. Ebar tin lombor mazé zimmadar óilde de Abdullah bin Rawaha radiyallahu taala anhu. Íba iye lorai gorer, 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 ahérottún íba iye cóhid ói giyói. Yar fore sahabaye keram ókkol beggúne mocuwara gorer de, añárattú tinna zimmadar accíl de, tinno fura giyói. Ehón añára zimmadar hare banaiyum? Ebare mocuwara goitte, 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 thaim íbar mazé Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu iye zuddó gorer asé. Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu foila zuddó gorer, foila zuddó. Ebare Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu zettór mazé zimmadar hísabe basi loiye, Hálid bin Walid hoóde, añí íba foila lorai, añí lorair honó ekkán malumat añáttu nai, honó ekkán estimate zendilla gorí gora gorí nai no zani, tuáñra ekká añáre zimmadar banai dile, musolman ekkán óiballa ekkán dor asé. Sahabaye keram ókkol beggúne hoóde 10 zone ziyán faisala gorí, hoóde yían mazé Allar rahmot asé, tuáñra beggúne faisala gorí tuáñra goijjé, tuáñra hoóde yíanoré tuli lowa foribo, zimmadari yíanoré tuli lowa foribo. Eromma Allar nobi hoóde, sahabaye keram ókkol, ó sahabaye keram ókkol, Allah Rabbul Alamine toluwar ekkán de feçaiye, toluwar ekkán de feçaiye. Ore Allah musolman ókkolore honikka óre faribo. Musolman zitiyóre firiyóre aibo. Yar tu diye de Hozrot Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu Saifullah. Allah ki? Toluwar. E Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu, yián tu óite loi, zedún zuddó gorí Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu goijjé, honó zuddó mazé firiyóre wafas ano bóle, honó ano bóle. Ahér zaiyóre, ei kela Allah fore Abba Abdullah Ganil, sahabaye keram ókkolore lorai sistem di asé, Hálid bin Walid radiyallahu taala anhu bodoli félai. Eçe age dóra hattún, eçe age dóra hattún, inore báfiyóre, ebar kafer ókkole deké de, eçe hattún notun manúic, ore hattún notun manúic, eçe hattún notun manúic, eçe hattún notun manúic. Zettór mazé deké, ítara aró notun manúic. Kafer. Ek kuwator mazé 3 lak, 3 lak loiyóre ítara lorai goitte, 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 ahérottún za asé ta táiyóre musolmanor átor mazé ki óiye? Yián átor mazé aicce zaga yián. Toi kaferor mukabelar mazé sahabaye keram ókkol endilla gorí sokto accíl de, ítara mootore no doraito, ítara mori zaibo de no doraito, góror mazé ze sudolla buli óre, añára entezar gorí óre, zinore muhabbot gorí óre buli ki, Allah Rabbul Alamine formade, "قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم." Ó añár Habib, tui tuáñr ummot ókkolore hoó de, hoó ek lombor mazé bafmar muhabbot, dui lombor mazé fuaindor muhabbot, وإخوانكم, tin lombor mazé báiyaindor muhabbot, وأزواجكم, sair lombor mazé bouwor muhabbot, وعشيرتكم, fañs lombor mazé egana gucír muhabbot, وأموال اقترفتموها, só lombor mazé malor muhabbot, en mal zin hóti óile, atikka hóti ói zaibo buli, atikka uno ói zaibo buli, atikka hári zaibo buli, tuáñr dor asé. وتجارة تخشون كسادها. Hoó sát lombor mazé tuáñr sodori bebosa, ze sodori bebosa tún tuáñr sodori gorar mazé guna de aró de asé, idor muhabbot. ومساكن ترضونها. Hoó ze gór tuáñrattún asé, gór inor muhabbot tuáñra boi táko dóri. أحب إليكم من الله ورسوله. Hoó de Allah de Allar Rosul tuáñró e añctho jinis ore tuáñra muhabbot goró dóri. وجهاد في سبيل الله. Allar rastar mazé jihad gorónnan ore tuáñra zodi nafosón goró de óile, yar ore muhabbot tuáñra zodi tuáñra beci no de óile, فتربصوا. Tuáñra yián ki goró? Tuáñra حتى يأتي الله بأمره. Óde Allah Rabbul Alaminor torfóttun azafor tuáñra óde intezar goró. Kiyór intezar goittó óde? Azafor intezar goittó óde. Abar ek lombor mazé bafmar muhabbot, dui lombor mazé fuaindor muhabbot. Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu zettór mazé bóle Bodoror lorai giyé, Bodoror lorai, 313 zon sahabi, oráttun 1000 foijjonto kafer, ítarattú sóru saman beci, ítarattú kessú nai. Ebar lorai goródde re, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu bafore dekí, honda to kaferore añáttu dekí no. Allar nobi to ejazot lodde, ya Rasulallah, oráttun añár bafor lorai goríbolla aiccé, onoloi, añí añár bafore kotol goríbolla añáre ejazot do na. Allah ar ókkol formaitó né, پروانے کو چراغ ہے، بلبلوں کو پھول باز۔ پروانے کو چراغ ہے، بلبلوں کو پھول باز۔ صدیق کے لیے خدا کا رسول باز۔ Allar nobi bare kessú no zane, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu. Allar nobi to fusár lodde hare mari fela, cúddo bafore. Endilla Gozwaye Bodor céc ói bout bosór baade Abdur Rahman bin Abu Bakr, Abu Bakr rodiyallahu taala anhur uggwá fua Abdur Rahman ói asé. E Abu Bakr rodiyallahu taala anhur fuaye bafore hoódde, eddin na baf duní dol óiye de re, ó bazi, Bodoror lorair mazé lorai goitte gele de tui musolmanore dhakkum, ar kaferore dhakkum, aiccilam de thaimor mazé, óde añí uggwá en mouka failam de, óde añí zodi sei maitto zaitam óile kuku bóle holla diya gori félaitam. Hare hoódde? Bafore. Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu hoódde, añí baf de tolla no mari. Te Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde, ó fut, tui añáre no maros, thík asé, kintu endilla ekkán mouka zodi añí thaim iyanot faitam, tui fuare añí ek kukure diya gori félaitam. Ek kukure diya gori félaitam. Allah basaiya, hono thaimor mazé añí mouka iyan no fai, ó fut, tore hefazot goijjí. Te sahabaye keram ókkole Allah taala Rosulore ekka ekka muhabbot goijjé, beci goijjé. Baf mattúnare beci goijjé, fuaindóttunare beci goijjé, ekka hom goijjé. Goijjé. Ítara etolla, ítara sahabaye keram ókkole kaferor mukabelar mazé sokto accíl etolla. Aziya gura duniyai musolman no, gura duniyair mazé añára, bura fuaindóre córa hale gunniya decór mazé, holi dile gun mazé, dók uggwá lagaitam. Mokaiyér, tiyara mokaiyér, giyaiyér. Kafer mucrik ókkolor fuaindóre gumor mazé, gum zettór mazé no zaibo, ítara sahabaye keram ókkolor nam dóri dóri fuaindóre dor lagaitam. Ya, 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 solodde zomanat. Hálid ibne Walidor nam, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur nam, Hozorot Saad ibne Abi Waqqas rodiyallahu taala anhur nam, Hozorot Ali ibne Abi Talib rodiyallahu taala anhur nam, ítarar nam dóri dóri fuaindóre ki laga de? Dor laga de. E thaim iyanor mazé kafer loi mukabela gorí ze bahaduri deháiye, yar aij foijjonto kafer ókkolor dilor mazé dor iyan asé. Taziya, añára to أشداء بين المسلمين. Musolmanor dormiyanor mazé añára sokto. Kaferor mukabela hono hotá nai. Hono hotá nai. Kintu ere zodi se bollogor mazé honikka honikka loi cúde matamati dile, ítare maribálla, haribálla, dóribálla, fúlore toiyar. Kiyólla goródde? Aijja musolmane musolmanor hálot inor zoriya, yíano sahabaye keramor zomanar mazé dócon goijjé. Cúde musolmane musolmanor na fari. Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé hoiyé de, "أشداء على الكفار رحماء بينهم." Ekzon arekzonor dormiyanor mazé, sahabaye keram ókkol, ekzon arekzonor dormiyanor mazé endilla muhabbot accíl de. Mokkattún Modinar mazé zará hijrot goijjé, ítara Modinar maincóre zibonot suke no deké, Modinawala Mokkar maincóre honodin suke no deké. Zettót mazé Mokkar mazé aiyóre, Mokkattún Modina hijrot gorí aiccé, sahabaye keram ókkole bóle, Allar nobi ottu Ansari sahabaye keram ókkol, ítara tor córi aiccé, tor córi aiccé, ítara mal sompotti bekkún córi aiccé, ítarattú kessú nai, ítarattú ehón táiballa zaga nai, háiballa bát nai, bou fuain nai, ehón keén goríbo? Sahabaye keram ókkole hoó de, Allar nobi, sinta gorar hono haron nai, perecani óar hono haron nai. Añára taralla buli así de mane, keén goríba? Tarattú gór lagile gór diyum, mal lagile mal diyum, bát lagile bát diyum, faní lagile faní diyum, hána lagile hána diyum, hoor lagile hoor diyum. Yahá tok ke zodi se bou lage dóile, zarattú bou duwa duwa asé, ítara bou uggwá sáriyoré tarare deháiyum. Endilla diye asé. Aijja Arkanor musolman Bangladecor mazé aiyóre, ó bái, tui hoçé asós, tui hoçé asós né? Tui hoçé asós, tui kessú hoilé faros? Duniyar mazé zatte gottole meçi nai, itattú kessú nai. Zatte gottole meçi nai, ite kessú no. Zatte gottole meçi nai, ite duniyar mazé zindigi goron hoóde yián no, no, yián zindigi no. Toi eçé aiyóre bazi ól, ekzon arekzon loi ducmoni ducmoni gorí de. Ó Arkanor musolman ól, aijja ek báiye arek báiyore lagai diyóre zulum ór de, ek báiye arek báiyore mariyóre zulum gorí de, ek báiye arek báiyore sorkaror lagai diyóre tiya foicá hóti gorí de, ek báiye arek báiyore endilla goríyóre zalom átot tuli diyóre zulum gorí de. Ó bazi ól, añára beggún Rohingya koum, añára beggúnor nam óilde musolman, añárar zatir nam óilde Rohingya. E zate aijja oinno uggwá zator átor mazé zaiyóre nizor malore hóti gorí de, nizor sompottire hóti gorí de, nizor izzotore hóti gorí de, nizor endilla zanore hóti gora de. Ó Arkanor musolman ól, tuáñra musolman óiye dóriyo, Hindustanor mazé Hindu asé dóriyo, tuáñrattú Hindu dóriyo to gairot nai. Kiyá? Hindustan ze thaimor mazé Ingirajor átor mazé cíl, kiyór átot? Ingiraj hoóde Yuhudi, Nasara. Ebare Hindu ókkolor uore tara gulami, tara baccayi gore. Eciya mamalik ziyán asé, yián beggúnor uore Ingiraje hókumot goijjé. Hókumot gore, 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 ek din na bole Suraiya uggwá Hindu, ar uggwá Hindu to bek uggwá loi dour di. Ki loi dour diye de? Bek loi dour di. Ebar ite fise fise dourar girosé. Dourte, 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 dourte samne to fulic fori giyé. Fulice girosótte fusár de, tui kiyólla douror? En hoibar cómoi nai, ite doura cúru. Hone? Girosé suror fise fise doura doura. Ebar fulice doura cúru gorí di. Dourte, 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 dourte surore fulice dóri félaiye. Fulice dóri ere hoóde, hoóde tui tare kiyólla douror? En hoiyé moto girosóye hoóde, hoóde añí tare kiyólla douraiyum? Añí tare douraite no hoóde añí añí douri diyé. Toi fulice hoóde, ibá tor bek no niki, tui sur goijjé no niki? Hoóde no, tui kiyólla sur goijjé tare no hoóde. Thík asé, e duror mazé eri de félaiye, fulic aigiyói. Yar fore Suraiya aiyóre girosóre dóri hoóde, "Ó bái, añí to tuáñttú bek ibá tuáñr átottú hariyóre loi giyói de. Tuñí añáre sinnó yó, añáre deikkó yó, tuñí añáre duraiyó yó, yar fore fulic aiyé fusár loite bóle tuñí zodi hotá hoitá, tuáñr bek óiye tuñí faitá, añí dahati goijjí de Allah bóli añí sáza faitam, tuñí añáre dahaitá no dó." Hindu ye hoóde, girosóye, "Ó bái, tui añár tiya hári loi giyós goi. Yián dhoóñr hotá no. Tui añár tiya mariyóre loi giyós goi, yián dhoóñr hotá no. Kintu tui añár uggwá zati, añár zati Hindu, tui zati a, toré añí lagai diyére uggwá Nosara Kiristan matá fira hábor no loi, añár kaiyot bordac no goró de, añár ítara rokka no óibo. Aijja Arkanor musolman ól, ó bázi ól, decór mazé goitte goitte zaga inor mazé aiyóre foijjé. Eriyó zodi, enguriyóre, ekzone arekzonor fisari lagi, ekzone arekzonor ducmoni ducmoni gorí, Allar nobi formadde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Ore duniyar mazé musolman kuwala de, in musolman no. Ete nam musolman de, dhoke musolman de, saite saite musolman de lade, in beggún musolman, kintu musolman nokol, háki musolman ubawa, ore zibar atottún, zibar thengottún, zibar zubanottún, ar uggwá musolman cánti fa, iba musolman de. Te añár sola loi, añár fira loi, añár hotá loi, hon maincé cánti far, hone cánti cánti zindigi gorer. Aijja duniyar mazé endilla gorí ore na tabaki cúru goijjé de. Ó Arkanor musolman ól, ekkán hotá monot rakíba de, ki karone? Tarikor kitab meli ore saiba de, zedún elomdar ókkol asó, Ingrazir mazé tarik asé, Urdur mazé tarik asé, Bormisor mazé tarik asé, Bangla bácar mazé tarik asé, Arabir mazé tarik asé. Tarikor kitab meli ore sógoi, sahabaye keram ókkolor zomanat, Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur zomanar mazé musolman beggúnor ettefak accíl. Hono ekkán gótona no, hono ekkán musolmanor hosto no fa. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar mazé accíl de zomanar mazé yó honodin musolmanor hosto no fa. Musolman ze rasta bai añári ói giyé, rasta yíanor mazé honodin kafer tiyai hotá no ho. Izzot zindigi háraiyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur zomanat ai 10 bosór foijjonto musolman hono ocánti no fa, hono perecani no fa, hono ekkán itarattú duniyar moddé zuka no fore. 10 bosór furonor baade ebela zaga yíanot, oi Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur zomanat 10 bosór baade 11 bosór mazé aiyóre uggwá munafek toiyar óiye, zibar nam óilde Abdullah ibne Saba. Zibar nam ki nam? Abdullah ibne Saba, ite munafek zaiyóre Hozorot Ali karramallahu wajhahu hoódde bóle, "Ó Ali, Usman hélafotor hókdar no, baccair hókdar no, tuñí hókdar de, hóde Usmane, hóde Aliyore loi félaiye, tuáñr hók tuñí ar logai, tuáñr fisari añára así." Hare hoódde? Hozorot Alire hoódde, endilla eriya mahalla mahalla hodún na, hoódde añára mosjidor mazé komiti bana foribo, komiti bana foribo hoódde ite zibonor mazé aiyóre mone gorí dile bana diya, ite komiti hoódde. Ar hodún komiti kuwala de, ite zibonor mazé aiyóre cúkurbar juma no fore, ite komiti kuwalar, ere manúic tor uore ki agaraibo? Hoódde bái, tuñí sinta no goijjó, komiti zimmadar, mosjidor mahallar zimmadar tuáñra banai de. E mahallar mazé fozor bazar kessú nai. Ebar Alire zettót mazé hotá ín hoór, Aliye hoódde, "Ó munafek, tui ki hotá cúru goijjós? Hélafotor, ó bái, tui hólifa uore hotá hoódde, sedin añár hañsé no hoós. Tui zodi abbar hoódde óile, toré kotol gorí felaiyum." Ite sahabaye keram ókkol fottí zonor hañsé giyé, itarare zaiyóre buzar, tuáñra, ó bái, etodin maijjó thík asé, iba nobi zibare mainno, iba giyói giyói, iba foñsar bútore Abu Bokor giyói, Hozorot Umor giyói, iba kene nobi óibo? Allar e Kiristan ókkole bóle, Musolman ókkolore insa gorí hoódde, محمد تو زمیں پر بے گناہ ہے، محمد تو زمیں پر بے گناہ ہے، فلک پر ابن مریم کا مکان ہے، جو اونچا ہے وہی افضل رہے گا، جو نیچے ہے بھلا کیا افضل ہے۔ Ó duniyar musolman ól, tuáñra ze nobire manor, Íba añárar nobi Isa tuáñra kene damiyé do, kiyá? Allah Rabbul Alamine tuáñrar nobire zominor tola raikké, añárar nobi hoçé? Zominor nise no hoçé? Zominor tola raikké, añárar nobi Isare asmanor uore raikké, ziba uore táki izzot wala, ziba nise táki iba kiyólla izzot wala óibo? Hotá zuktir hotá no né? Toi musolmane juab der, ترازو کو اٹھا کر دیکھ ناداں، ترازو کو اٹھا کر دیکھ ناداں، جو پلہ گرا ہے وہی افضل ہے۔ Ó bekuf ól, fallar uzu ekkán nozor diyóre saási na, ze falla nise tákibo, falla yían nole dami óde. Falla yían nole dami óde. Toi Abdullah ibne Sabaye ebela zaiyóre musolmanor bóut óila óila hoóiye, honikka nobire, ebela zaiyóre íte Mokka Modina sáriyoré, Kufar mazé zaiyóre, musolman ókkol hodún biraiye, Bosrar mazé zaiyóre hodún biraiye, endilla goríyóre Cam mazé zaiyóre hodún biraiye, ek rewayetor mazé 500 500 1500, arek rewayetor mazé 4000 4000 12,000. Ebela uggwá munafekor dol cúru ói giya, Hozorot Ali manoiya. Mane Hozorot Ali manoiya, Hozorot asé de? Ede asé Bangladecot. Ede Hozorot golar mazé siyol de diya, siyolor mazé Hozorot toluwar, yar fore, merol, giya, ede Hozorot Ali lekha asé de saiyó, ede Ali lekha mazé asé, لا نبي إلا علي. Hono nobi nai, Ali ekzon asé de nobi. Indiya musolmanor foila golat di diyóre, biya cábar mazé zatiya mela tolar mazé. Ita onek fori tori no asé ba. Te ita añára fosón goille musolman táibo na. Ebela biraiye, biraiye re. Hozorot Usman Goni radiyallahu taala anhu asé ekká ceri lege de, añára tinnán muluk, Bosra, mulke Cam, e tinnán giya mazé zarare zimmadar banaiyé de, banaiyé hákem zara asé, itara tinó hákem añárar beci zulum gore, yar bisar gori diya foribo, yar fore tarare bodoli diya foribo. E zettór mazé hoiyé, Hozorot Usman Goni radiyallahu taala anhu juwabor mazé dekí de, accá, thík asé, aiddo bosór hoijor mazé tuáñra zarare zulum goijjó buli añár beggún házir óiyo, Mokka Corifor mazé, yar fore hákem ókkolor beggún dola goríyo, zarare ze zulum goijjé, e zulumor bodola yián, zulumor insaf yián añí Usmane gorí diyum. Ebela no hoiya, ebela bosór zettór mazé kurbani no hoiya kem asé. Hákem ókkol beggún aicce, bisar diyé de no óiye, kiyá ite bana uthi. Ebela bisar diyé de no óiye. E tuáñrar mazé zettór mazé ítara firi giyói, hoi hoi gorí hákem ókkol zar zar zagat te giyói. Uite arekká ceri lekí, uitará dol bái. Ceri lekí ore hoó de, ode, añárar Bosra, Camor mazé, Misiror mazé, ode ziba Muhammad ibne Abu Bakar asé, iba, ere ziba Misiror mazé ziba hákem asé, Misiror hákeme beci añárare zulum gorer, zulumor bodola gán, añárare insaf gán gorí diya foribo. Dui lombor mazé, e Misiror hákem ziba asé, ibare bodoliyóre Muhammad ibne Abi Bakarore ode Misiror hákem banaiyóre diya foribo. Er fore ceri ekká zettór mazé lekí, ebela Hozorot Usman Goni radiyallahu taala anhu tarar hotá yián rakí, rakíyóre, edattún Muhammad ibne Abu Bakarore Misiror hákem banaiyóre de félaiye, edattún Hozorot Usman Goni radiyallahu taala anhur uggwá ata asé, tar manúic, ata asé, tar uggwá sahabi, Hozorot Usman Goni radiyallahu taala anhur atar nam gorí uggwá sahabi, Marwan, iba Hozorot Usmanor egana. Ei Marwane bóle arekkán ceri lekí de, Muhammad ibne Abu Bakarore Hozorot Usmane zimmadar no bana, kintu Muhammad ibne Abu Bakare bola zodi zimmadari yián loiyé de, Muhammad ibne Abu Bakar zodi Misiror mazé aiyé de, añí Hozorot Usmane seçi lekí de, e Muhammad ibne Abi Bokorore dháke sairó haçiyóre ziyarot dhúkai diba laiba. Muhammad ibne Abi Bokoror fúañti zetún sáñte de manúic asé, beggúnore dhúkai diba laiba. Ebar hoiyóre Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur gulam ora, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur gulam ora loi, ere silmo maze Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur ei seçi asé de tomar bole gulam ora jabara, ei gulam ora zaite zaite, addar fotor maze Muhammad ibne Abi Bokor loi, Abdullah ibne Saba loi, ei ziba birodhi dol asé, tara loi faiye, ebar loi faiye, ebar Hozorot Usman Tui hoór de, hoóde añí Misirot zaidde, kiyólla zor, hoóde ekká hamot zaidde, hoóde haré zor, hoóde Misiror bacá ziba asé taré de, hákim ziba asé taré de, hoóde Misiror hákim ibáre niya, Muhammad ibne Abu Bakar, hoóde ibáre ki hoór de, hoóde ibáre no, furan goré zaidde, Tor maze Abdullah ibne Saba ye hoóde, hoóde itattún hámaha, hámaha céri táibo, céri gán tuaiyóre melaiyóre sa, Hozorot Usmanor sil, era to gura Hozorot Usmanor, gulam maiya Hozorot Usmanor, leká maze sa de, Muhammad ibne Abu Bakar, hoóde bolador zimmadar boinne, Íbar fúañti zará aiyér, íba óite loi, beggúnore ziyarot maze dhúkai diba laibo, e zettór maze dikké, ela itará boci uçí. Sáhaba ekram ókkole diya asé, beggún sáhabi. Ela Muhammad ibne Abi Bakar hoóde, Abdullah ibne Saba ye hoóde, sáhaba ekram ókkol beggúne hoóde, Hozorot Usman ere áttun añáráre, Hozorot Muhammad ibne Abi Bakar ore zimmadar banai de félaiye. Ere áttun Abbas céri kalla ke añárar uda, aziya zaiyóre Hozorot Usman ore kotol gori félaiye. En hoiyóre, e birodhi dol zedún asé, beggún aiyóre bóle, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur sairó áttun górore giri de félaiye. Ebela giri félai baade, ebela Usman asé, se hóbor foóñsar, hoóde céri ar hole raikké. Usman Goni hoóde añí mori mari, hoóde céri maze sil asé diba, hoóde añár gura har, añár gulam har, añár céri har, hoóde añár no. E zettór maze hoiyé, itará hoóde iye bi tui baat hé, endilla eggúa hotá asé niki? Duniyar maze gulam tuáñr óile, céri yó, endilla badi yó gulam tuáñr óile, gura yó tuáñr óile, sáin yó tuáñr óile, in beggún tuáñr óile, tui kiyá céri ar no dita, tor hone diye? Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu babi sindi sáte, inor nokol gori mare de bóle Hozorot Morwane, Morwane. Morwane, e Morwane, céri yián ziba Misiror bacá asé, íballa lekkíl de, íba Morwanor egana. Hozorot Usmanor egana Morwan, Morwanor egana honna? Misiror bacá íba, ebare tor maze hoóde yián Morwane lekkíl, Morwane nokol gori mare de. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, tun e birodhi dol zará asé, itará bóle musallat de, ó Usman, ek lombor maze tuáñttún Morwanore añáráre gosái diya foribo. Dui lombor maze zodi se yián no gore dóri, tuáñttún hélafot yián asé yián gosái diya foribo. Tuáñr sil hone marer, tuáñr céri hone zar, tuáñr leká ar tui nokol gori marer. Endilla óile tui hélafotor kabil no. Zodi se tui endilla zodi no gore dóri, tuáñr hotá añára kotol gori marer. Hare kotol gori marer de? Hozorot Usmanore kotol gori marer, tomki diye de musolman ne kafer? Musolman ne kafer? Musolman. Yar fore Hozorot Usman tar Morwanore gosái diya foribo. Kiyá? Morwan musolmanor bútore, ar zodi uggwá musolmanor kurbani ar bordac gori no faijjum, ar zodi uggwá musolmanor tuáñra kotol gori bordac gori no faijjum. Ó Arkanor musolman ókkol, aijja Rohingya koumore, abar kessúre fáñci di marer, kessúre suri di marer, kessúre buri di marer, kessúre matá mari mari marer, kessúre endilla guriyóre, abar diya letrine gatot gala diyóre mari feler. Ó Arkanor musolman ókkol, uggwá musolmane kusuri goijjé né no gore? Córo goijjé né no goijjé? Córo né dor? Dor. Atikka zodi cériyar uore foóñsito, Muhammad ibne Abi Bakar, ete zane tale tar zodi mata lagan, atten tar tome, No táito, musolman zará éinar fúañti zar, ítara beggúne ziyólor mazé goitto no goitto. Ettór ekkán kusuli gorónor baade Hozrot Sonzoli rodiyallahu taala anhuye e mor fuanoré ítarare hawala gorí no de. Ebar sairó át giri félaiye. Hozrot Sonzoli rodiyallahu taala anhure eke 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 40 din foijjonto bóle Hozrot Sonzoli rodiyallahu taala anhur góror mazé faní zaito no de, bát zaito no de. Hozrot Ali karramallahu wajhahu faní zaito lage, bát motka sábore gulai mariyóre, tir mariyóre motka hána gorí diye. Ummahatul Muminin Hozrot Ummu Habiba rodiyallahu taala anha, íbaye zagalla gorí saiye, íbar gura ziba asé bóle, íbar fisóttu uggwá lesong gorí mosur diye de. Ummu Habiba rodiyallahu taala anha, óde atikka engorí gura dur diye de, Allah basaiye de. Hozrot Ummu Habiba rodiyallahu taala anhattún duniyar muúntu beizzot óiye de fara foitto. Engorí gura dur diye. Ebela honikka faní loi zai no fare. Hozrot Sonzoli rodiyallahu taala anhu, baade búk goi mori zagói, fuain de kessú hái no fare, bibi ókkole kessú hái no fare. Endilla goríyore ze Usmane, ó gura duniyar musolman, ek din na Abdullah Ansari rodiyallahu taala anhur duwa fua, ek din na Mosjide Nobowir mazé aiyóre hañde. Hañde baade Allar nobiye fusár de, ó gura fuain, tuáñra engorí kiyólla hañdor? Dadi, eto din ói giyé de, añára ek goloc faní háibolla faní nai. Uggwá azu gula nai, góror mazé añára háibolla. Aijja eto din ói giyé de, añára búkor zala, añára hañdi de, búk bodac gorí no fari de. Eror mazé Allar nobiye bóle, dóri dóri, sairó át bilbilai sar. Ónora át Sonzoli aiyér né? Abu Bokor fusár lor, ó Allar nobi, aijja ekka tuñí engorí perecan óiyo, engorí ocanti óiyo. Er hoiye mottor Allar nobi hoó de, tuñí yiánore fura gorí no fariba, ar ocanti dur gorí no fariba. Hozrot Umar hoó de, ya Rosulullah, tuáñttu ki óiye de añáre hoó na? Hozrot Umar hoó de, tuáñttu no fariba. Tormor mazé Hozrot Sonzoli rodiyallahu taala anhu zettór mazé aiccé bóle, tormor mazé Allar nobi hoó de, Usman, aijja fua dunuwa bóle hái no fare de, faní hái no fare de, bát hái no fare de, ítara dunu zonor hañdari na bodac gorí no fare de. Yar fore fua dunuwa hoó de bóle, ya Rosulallah, óde añára aijja bát hái no fare de, añára dunuwa faní hái no fare de, añára dunuwa, añára búke bodac gorí no fari de. Óde Yahúdir házur gula gasor mazé zai, óde fariyóre uggwá házur loiyóre zettót háiye, óde Yahúdi báiye, óde añára duni báiyore maijjé de, e marar ocanti loiyóre hañdi de. E tormor mazé Allar nobi hoó de, Usman, ya Abdullah Ansari rodiyallahu taala anhur fuainde ze gasor gula háiye, ze gasolla bóliyore fira háiye, e gas ibare tuñí kiniyore taralla bóliyore rokká gorí fariba né? Tormor mazé Hozrot Usman Gani rodiyallahu taala anhu formar de bóle, ya Rosulullah, tuáñr perecan no foribo, ocanti no foribo, tuáñr ocanti yar dur goríbolla. Endilla házur gas uggwá no, uggwá no. Gura duniyar mazé zedún házur gas asé, in beggúnore zodi kini aná bóle toiyar ó, añí Usmane kini aná bóle toiyar así. Tormor mazé Hozrot Usman zaiyóre bóle, hoó de, óde gas ibáttu folanar fuainde gula háiye de, hoó de, tor gas ibár dam hodún loibi? Ítara hoór 5000 tiya diyum, 10,000 tiya diyum, ítara hoór de na, no biccúm. Hoite hoite bóle, lastot Hozrot Usman Gani rodiyallahu taala anhu hoó de, ó Yahudi, tor eçe gas zedún asé ya, in beggúnore zedor bisibi, edor añí uggwá gasor dam diyum, dibi né? Hoó de diyum, tóile de. En hoiyóre Allar nobir hañsé zaiyóre hóbor foóñsai de, ya Rosulallah, Abdullah Ansari rodiyallahu taala anhur fuaindólla bóliyore añí óde gas ibare kiniyore rokká gorí di. Ze Usmane uggwá musolmanore faní háwalla, uggwá musolmanore házur háwalla, 10,000 tiya no, 40,000 tiya. Ek taimor mazé 40,000 tiya óile ar ek taimot 40 kuthi tiya. Endilla gorí uggwá musolmanor mukor mazé házir, bát foóñsai félla, hána foóñsai félla buli re, e tui tiya hóssa goijjé de, e Usman ore musolman ine, e ze Usmane musolman ine re, Mosjide Nobir mazé nomaz foribálla buli zaga córo óiye de, óde nomaz foribálla zaga zetó córo óiye buli hoiyé, Allar nobi hoóde, hon Allar banda asó, yián to ekkán zaga asé ya, zaga gán ekká kini dibálla, etor mazé Hozrot Usman hoóde, ya Rasulullah, ki dor? Hoóde, 25,000, dor 25,000 lo. Mosjide Nobir mazé zaga baráiye de Hozrot Usmane, e Usmane 40 din foijjonto Mosjide Nobir mazé nomaz foittó no de. Yar fore zaiyóre uggwá Bi'ri Mu'una buli hoiyóre uggwá kua asé Modinar mazé, íba uggwá Yahudir kua accíl. E Yahudiye kua íbattún musolmane zodi faní loitó óile, honodin bóle musolmanore e faní íba loitó no dito. Ebar Allar nobi musolmanolla buli beci perecanit fori giyói. Foitte, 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 Hozrot Usmanore hoóde, "Usman, yar mazé uggwá Yahudir kua asé de ya, kua uwá añáre kini di faribá né?" Hozrot Usman hoóde, "Ki dor bóle?" Hoóde, "35,000, dor 35,000 lo, íba yó tuáñra rokká gorí dilam." Endilla faní kini diye de musolmane háiballa. E Usmanore 40 din foijjonto ek dhuk faní háiballa buli suzuk no de. 40 din. Toi Usmanore hosto diye de, musolmane na omusolmane? Musolmane. Baade ahérottú bóle 40 din furai baade, ottún neeliyóre bóle, sór lorai hoóde, musolman ól, duniyar mazé tin kisim manúicore kotol gorí féla foré. Ek lombor mazé biya manúicore zena gorí félaiye. Dui lombor mazé dormo ani baade, musolman baade dormo firai dile. Tin lombor mazé dangor honikare kotol goríle. Añí Usmane zibonor mazé musolman óibar age yó, musolman ói baade yó, zibonor mazé zena goijjí de nái. Yar fore añí ze nobir uore iman ainní, ze Allar uore iman ainní, yar uore asé añí iman firai di de nái. Tin lombor mazé añí honodin honikare nahok kotol goijjí de nái. Aijja tuáñra ke more enguri hosto dor, mor hosto dor, hosto dor, mor bibi ókkole hosto dor, aijja lagatar 40 din foijjonto tuáñra añáre faní háito no dor, bát háito no dor, endilla gorí tuáñra añáre ocánti goror. Cúde karon ki? Morwanore gosá dito hoiyé de. E Morwanore gosá no de de. Ar karon musolman, ar uggwá musolmane, ar uggwá musolmanore endilla gorí zulum gora hoiyé de. Nize zulum mare musolman báiyore basaibálla. E no na? Nizor gura gura uccí diya faní aní fare de, bát hái fare de. Ar uggwá musolmanore hosto dibo de, yanottún basaibálla buli de. Cúde tuáñra. Aijja abar Ruáingga koum ine, decór mazé asé de ine, bidecór mazé asé de ine, abar yanottún social media mazé ulamaye keram ókkole uggwá singaror nam dóri hotá hoiyé, tarare rukibálla saiyé. Ya Allah buli, fura duniyar mazé zedún zagar mazé Ruáingga musolman ókkol asé, ere hudud kessú musolman ókkole, abar yale hatotte felai dibar dol óiye de, kempor bútore dormor ham goríballa honikka no faribo. Endilla goríyore, plan goríyore, Amerikattú óiyore, rasta iba toiyar goríyore aiyé. Cúde kiyólla? Itarare to aijja, tarare dormore rukibálla saiyóre, tarare enguri ma bala bala gari dor, tarare dormore mitaibálla buliyóre, aijja tuáñra felai dor. Ó Arkanor musolman, ulamaye keram ókkole to honikkare gali no de. Cúde tui gana gor din loiyóre, aijja musolmanor fuain dóngco ói zargói. Tui gana gor din loiyóre musolmanor maiyafuain dóngco ói zargói. Eddur hoiyé de. Abar aijja Ruáingga koumore cótor mazé cót, cótor mazé 10 zon, házaror mazé 20 zon, lakor mazé 1000, enguri kotol gorí felaiyé de. Abar musolmane musolmane kotol gorí felaiyé, musolmane kaferore lagai diyóre kotol gorí felaiyé. Yahá tak ki edin na to ne, onora ya social media mazé bole de, Ansar uggwá musolmanor fua, íba ze dol goribo gori, íte ze group goribo gori, íte añára Rohingya musolman óiye no? Óiye no né? Musolmanore inguri ore zulum gori ore kotol gora óiye de, in ki musolman goijje, naki musolman goijje? Endilla zodi gora táke dóri, Hozrot Usman Goni radiyallahu taala anhu loi, Hozrot Usman Goni radiyallahu taala anhu re musolmane kotol gori félaiye, lamba hotá hoito saidde. Yar fore Hozrot Ali kotol óiye de musolmanor átot, Hozrot Hasan Husein kotol óiye de musolmanor átot. Endilla goitte, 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 lastot musolmane, musolmane eto boro ekkán lorai cúru ói giyé de, wajib zedur musolmanor lidar group, in beggúnore musolmane maijje de. Hozrot Usama rahmatullahi alaihi. Usama nam no fúno na? Usamare musolman maijje né kafere maijje? Saddamore musolmane dóra diye né kafere dóra diye? Goddobire, Shahabuddin Goddobire musolmane dóra diye né kafere dóra diye? In beggúnor musolmanore honodin kafere mitai no fare. Kafere zodi mitai faribar rasta tákito, etodine musolman ire hono duniyat cóti gori no faribo. Allah Arab formaitto né, کتنی بھی کوشش کر لے دنیا والے، کتنی بھی کوشش کر لے اے دنیا والے، یہ مذہب اسلام کبھی ختم نہ ہوگا۔ Already hótom goríbo, kintu hone hótom gorí faribo? Musolmane hótom gorí faribo. Toi añára to zodi decor maze kafir dóilla bazi ól, ek lombor maze kafiror mukabelar maze sokto ówa foribo, dui lombor maze musolmane musolmanor dormiyanor maze añára beggúnottún ettefak ói za foribo. Ar noóile honodin, ó bazi ól, yián to óite ektelaf cúru óite, óite, óite. Imam Hasan radiyallahu taala anhu ziba Allar nobir nati Hozrot Alir holizar tukura, Hozrot Fatema radiyallahu taala anhur sugor foór accíl. Ekkán hotá bakkar maze buzí lo. Íbare duniyattú céc ói giyé de kengóri hoó faro né? Íbar bibir átot biccá faiyé. Har bibir átot? Nizor bibir átot biccá faiyé maze. Arkanor musolmanor eriya halote aiyóre mosjide biccá asé. Tuáñre Mokkattú mara no foribo, kafer muchrikottú mara no foribo. Tuáñre yahá tok ke ere atraf maze ducmon asé de, tuáñr ducmonottú mara no foribo. Tuáñr góror fuainde maribo, tuáñr bibi maribo, tuáñr báiye maribo. Endilla ekkán cómoi aiyóre foóñsar goi. Ó Arkanor musolman ól, اے روہنگیا مسلمانو، ہوشیار ہو، ہوشیار۔ اے روہنگیا مسلمانو، ہوشیار ہو، ہوشیار۔ یہ نہ غفلت کی وقت ہے، خبردار ہے، خبردار۔ Ó bái, kata bolte báfi ore sai de, añár fua hore za, añár zi hore za, añár fua hon sale soler, añár bái hon sale soler, añár beri hon sale soler, añár zorfa hon sale soler, er ekkán theba aiyóre foóñsibo goi. Ó bái, duniyar maze musolmanore hótom goitto mone óile, musolmanore hótom goitto mone óile, e musolman diyore hótom gore de, honodin kafer aiyóre hótom no gore. E hotálla añára ze ziyán así, ek lombor maze nizor fuaindore sóli, dui lombor maze nizor báindore sóli, tin lombor maze nizor bouindore sóli, añára beggúne zodi ettefak ói zai de, en ekkán cómoi aiyóre foóñsar goi, ze thaimor maze ó bái ól, añáttu uggwá fua diya foribo, tuáñttu uggwá fua diya foribo, añáttu uggwá bái diya foribo, tuáñttu uggwá bái diya foribo. Te miyar maze añárattún bafor muhabbot fuattú no táka foribo, báiyor muhabbot báiyottú beittú bata foribo, fuar muhabbot bafottú bata foribo, bour muhabbot zamaittú bata foribo, zamair muhabbot bouttú bata foribo, malor muhabbot fuattú bata foribo, góror muhabbot fuattú bata foribo. Te miyalor mazé tuáñr cúdu ekkán jinis or monot raká foribo de, Allah Rabbul Alamine añáre duniyar mazé de fathaiye de, cúdu Allar nobi do, Allar hukum mozin solibálla. Endilla gorí zodi soli dóre, Allah pake añáre kamiyab goráibo. Allah pake añára beggúnore ettefake kaze sale, Allah pake beggúnore toufik ata gorók. Amin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.